Croeso i iSupport, hyfforddiant ar-lein chymorth i helpu rhai sy'n gofalu am rywun sy'n byw gyda dementia. Gadewch i ni ddechrau gyda'r hafan. Yma fe welwch ddewislen hawdd ei lliwio sy'n arwain chi i wahanol adnoddau ac adrannau o'r wefan. I ddewis lliwio'r wefan yn Gymraeg neu Saesneg, cliciwch ar y botwm yn y gornel dde uchaf. Unwaith y byddwch chi yn eich dewis iaith, sgroliwch i lawr i ddod o hyd i'r cynnwys sydd ei angen arnach chi. Gallwch fynd yn ôl i'r hafan unrhyw bryd drwy glicio ar yr icon iSupport sydd i'w weld ar frig pob tudalen ar y chwith. Pan byddwch chi'n dod o hyd i'r cymorth sydd fwyaf perthnasol i chi, cliciwch ar Dysgu Mwy a bydd hyn yn mynd â chi at y wybodaeth berthnasol. Rydym yn gofyn tair set o gwestiynau i'n helpu ddeall pwy sy'n defnyddio'r wefan. Ar ôl i chi ateb, bydd y dudalen adnoddau rydych chi wedi dewis yn agor. Yma fe welwch gyfres o bynciau a lunwyd i roi gwybodaeth a chyngor ymarferol i chi. Gallwch naill a gwblhau'r modiwl ar-lein neu ei lawrlwythio i'r cyfrifiadur i'w gwblhau ar-lein. Mae'r ddogfen PDF a larlwythwyd hefyd yn gweithio gyda meddalwedd darllen sgrin. Unrhyw bryd rydych chi am fynd yn ôl tudalen, naill a defnyddiwch yr icon iSupport neu'r botwm yn ôl ar eich porwr. Mae pob modiwl yn cynnwys gweithgareddau rhyngweithiol, awgrymiadau ymarferol a gwybodaeth ddefnyddiol, wedi ddeilwra i'ch helpu i ddeall a rheoli gwahanol agweddau ar ofal dementia. Cliciwch ar yr icon sgwâr ar y gwaelod ar y dde i wneud y modiwl yn sgrin lawn. I ddychwelyd i wylio arferol, cliciwch ar icon hwn eto neu pwyswch Escape ar eich bysellfwrdd. Defnyddiwch y saethau i glicio drwy gamau'r modiwl. Mae gan rai modiwlau adrannau byr o gyfarthwyddiadau darllen yn uchel. I oedi neu dawelu'r naratif, cliciwch ar y botymau hyn. I ddychwelyd i'r brif dudalen flaenorol, cliciwch ar fotwm yn ôl eich porwr. Y tu hwnt i'r modiwlau, mae adnoddau pellach sy'n cynnig offer ychwanegol, erthyglau a dolenni i ddeunydd pellach. Diolch am Ymweld ag iSupport. Gobeithio y bydd yr adnoddau yma yn ddefnyddiol i chi. I ddechrau archwilio, ewch i iSupportdementiacarers.co.uk.